والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يعز الإسلام والمسلمين وينصر الإسلام والمسلمين ويهلك أعداء الإسلام وأعداء المسلمين على هذه النية يا رب العالمين، وعلى كل ما نوى بسلف صالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. يا رب العالمين إياك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه hukum syar'i, artinya hukum syar'i yaitu perintahan Allah Ta'ala dengan perbuatan seorang mukallaf. Setiap orang-orang mukallaf ada suruhan dari Allah kepada dirinya, sambil Allah menolong si mukallaf itu melaksanakan perintah itu. Jadi seorang mukallaf bukan hanya disuruh sahaja oleh Allah mengerja perintahnya, tapi sambil ditulunginya. Jangan lupa sambil ditulunginya. Seperti kita duduk di sini bersama-sama ta'arrud li nafahatillahi azza wa jalla. Kita ini menanti-nanti pemberian Allah yang besar-besar, mengamalkan hadis Nabi SAW, ala inna lillahi fi ayyami dahrikum nafahat ala fata'arradu laha. Perhatikan hai umatku, bahwasanya Allah mempunyai waktu-waktu tertentu untuk menurunkan segala pemberian yang besar-besar, maka hendaklah kamu menanti-nanti akan pemberian yang besar dari Allah di waktu-waktu yang tertentu itu. Inilah hikmah daripada kita ijtima' di dalam majlis ilmu manfaat ini. Alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Innama ya'kulu dhi'bu al-ghanam al-qasiyah. Rasulullah bersabda, kamu jangan keluar daripada kumpulan-kumpulan orang Islam. Di sini orang Islam berkumpul, kadang-kadang kafirnya. Jin-jin Islam mulai habis subuh tadi udah datangan berkumpul. Cuma kita kadang melihat bukan buta, maka dibukakan hijab. Malaikat turun ke majelis ini. Rasulullah hadir duduk di majelis ilmu. Karena bahwasanya bantuan dari Allah Ta'ala apapun, kita menghajatkan bantuan Allah. Tanpa bantuan Allah, la haula wa la quwata. Billahnya ini letaknya di mana? Alaikum bil jamaah fa inna yadallah ma'al jamaah. Allah menurunkan bantuannya itu di dalam jamaah orang Islam, di dalam berkumpulnya orang Islam. Maka Nabi berpesan, alaikum, lazimi oleh kamu umpat berkumpul di majelis orang Islam. Lazimi, jangan waya-waya. Usuknya lazim.
istiqomah, datangnya tetap, duduknya pun tetap. Duduknya aja kalau udah di situ jangan berubah lagi. Datangnya tetap, duduknya tetap. Haitsuma tastaqim yuqaddirlakallahu najahan fi ghabril azmani. Apabila duduknya tetap, Allah akan memberikan kemenangan, kegembiraan, kesenangan di hari mendatang. Jangan balik-balik duduk baru sini di sini. Nang kayak kucing mencari tempat guring itu kan, balik-balik tetap. Fa'innama ya'kulud dhi'bu al-ghanamal qasiyah. Maka sesungguhnya hanya saja serigala memakan habis-habisan akan kambing nang menyendiri. Habis nabi. Jadi kalau orang itu kalau tapi mau umpat turun menuntut ilmu, kalau tapi mau berkumpul-kumpul, siapa aja orangnya, pejabat. Kada mau penduduk datang penduduk hari Ahad itu hari perai, hari licak. Bahasanya apa? Ya lebor, hari lebor. Waktunya limbah asar sampai parak maghrib kada lawas. Seminggu cuma 1 kali. Ya tak ada umpat juga sedang. Bupati ada, para kodim ada, Kapolres ada, siap jaksa ada, kepala PLN, kepala Pertamina, kepala kesehatan, kepala desa, mana aneh pembakar. Nah itu cuma duduknya tetap, ada nang di tanah situ di Buncu, ada nang di dalam. Pokoknya datanglah, datang kemari. Bukan pian itu bakalah lawan ulun kada. Kalau masih ada perasaan bakalah datang itu, pian kada akan datang. Kalau masih ada perasaan aku datang itu kalah, nang didatangi manang kada mau datang. Atau ada di hati nang aku datangin itu si Ijai, aku ini Habib Wali Kutub, kada mau Habib Wali Kutub datang mengaji lawan si Ijai nang wadah itu. Sombong yang ada di dalam dadanya itu, manahan kada mau umpat berkumpul. Sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbarun fil ardi bighairil haqq. Tanda orang yang sombong kada mau duduk sama-sama rakyat mengaji menuntut ilmu. Sombong ke pemerintah tetap. Siapa aja? Gubernuran hadir. Ini ada Pak Ismit. Wakil gubernurnya kirim salam ke Pak Ismit. Orang yang sombong cirinya kada mau umpat duduk mendengar ilmu. Orang yang kada mau mendengar ilmu tauhid, fikih tasawuf, dia penyebab krisis segala macam. Dia penyebab negara dijajah oleh Yahudi dan Amerika. Dan satunya dia penyebab mati tanpa iman. Na'udzubillah min dzalik. Siapa aja nang kada mau hadir ikut mengaji tauhid, fikih dan tasawuf, itulah penyebab 3 bala menurut hadis Nabi. Bala pertama krisis,
krisis ekonomi, krisis kepercayaan. Jadi ekonomi kita rusak. Kita bergantung lawan orang kafir. Orang kafir nang bantu kita jadi sesuruhannya. Penyebabnya nang kada umpat mengaji itu itu penyebabnya. Nang umpat mengaji ini kada umpat penyebab akan itu ada umpatnya mempertahankan. Oleh sebab itu bini kita, anak kita, menantu kita bawai. Yuk, mintu haulun mana umpat kabarataan? Mana mintu haulun di mana-mana kedudukannya. Banyak bisi mintu ha. Gara-gara ulun ketujuh kawin. Alasan ketujuh kawin di dalam kitab Bukhari ulun dilajari guru beberapa ikung gurunya, di antaranya Habib Salem bin Jindan yang memberi ijazah. 3 ikung antara ulun dengan Imam Bukhari. Dari Imam Bukhari kepada Nabi 3 ikung juga pulang gurunya. Sudah siap Bukhari itu. Di sana ada tercantum khairu ummati aktsaruhum nisa. Umatku nang paling bagus yaitu nang paling banyak bisi bini. Bopol Pak Ismet hendak ya juga banyak bisi bini. Tapi peraturan pegawai kada boleh kah? Puan? Nah, kada boleh aja kasihan. Jadi menurang jadi pegawai itu penyabar wahdaniyah fil bini. Anak lamun orang jadi pegawai itu sabar juga tuh. Sabar. Kada boleh lebih daripada 2. Minta ke Pak Ismail. Ya, ngarannya kabi. Kadang-kadang beranak. Suntik pulang anakmu itu dibawa kepada Pukismas. Ada di situ ngarannya imunisasi. Pertama supaya anak jangan buta. Nang kedua supaya anak jangan lumpuh. Jadi apabila orang Islam bisi anak 2 aja, jangan akan bubuan kabin. Nang seikong picak, seikong lumpuh, nang salah nyawa, kenapa bisi 2 aja? Coba kalau bisi 4, 1 lumpuh, 1 picak, nang 2-nya 1 raja, 1 ulama, masih ada simpanan 2. Menduaannya bisi picak sikong, lumpuh sikong. Lu menyalahkan umumnya. Padahal penyebab anak picak itu si abahnya melihati akan lobang umumnya. Setiap laki-laki nang ketujuh melihat lobang burit bininya akan diberi anaknya picak. Ada amalan supaya bisa picak ke anak. Adapun amalan supaya kita habis duit, yaitu memakai rentan dan bunga. Negara apabila pakai bunga akan habis kekayaan negara itu. Perseorangan sami muwon podo boy. Dalil yang hakumullahu riba. Setiap riba akan menghabiskan harta. Negara akan tersanda habis kekayaannya gara-gara ada di negara itu rentan dan bunga. Si bunga dan rentan itulah yang menghabiskan kekayaan negara itu. Oleh sebab itu Allah mengharamkan bunga dan rentan supaya kita jangan kesusahan. Namun kada duduk di majelis kada tahu ini
sangkaan lurung situ seorang sugih, sakalinya lurung itu seorang bakikih. Orang nambah utang berentan tuh, habis rumah tasanda, paumaan tasanda, nang menyandai ini kada ruginya, untung terus. Jadi kita jangan sampai dibumuli oleh orang kafir. Aku sudah menyampaikan ayat Quran, walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar ruhamau bainahum. Ciri khasnya orang-orang nang beriman, ciri khasnya orang Islam, ciri khasnya orang nang menurut Nabi, walladzina ma'ahu, orang yang membantu Nabi, asyidda 'alal kuffar, marah besar-besaran terhadap kafir. Itu cirinya. Kalau orang kafir diulah bos, menginjami itu, menginjami ini, orang Islam nang diulah sesuruhannya, nang menjadi sesuruhan, orang kafir bos sorong jadi sesuruhannya. Itu sudah keluar dari ayat walladzina ma'ahu. Kada menolong Nabi lagi. Apabila Nabi kada ditulungi, berarti kada menolongi agama Allah. Apabila kada menolong agama Allah, berarti meruntuh agama Allah. Nah ini datangnya ini duduk di majelis supaya tahu nang sebenarnya aku ini siapa. Sebagaimana orang mengajar namanya. Lawan murid di sekolahan SD, muridnya ragu-ragu. Sekalinya sesudah gurunya menerangkan tentang riwayat hidupnya, bahwa guru ini asalnya sekolah es krim, kemudian naik kepada es putar. Jadi ujar si murid, baru tahu saya sama bapak. Kalau dulu saya ragu-ragu sama bapak ini, bapak tuh guru artinya. Jadi sekalinya saya udah tahu yang sebenarnya bapak ini adalah seorang makhluk yang halus. Hantu artinya. Kadang tarik. Aku mau ucap bakal lahir pulawan. 4 mati ini juga sudah. Sayyidina Ali jagau, Sayyidina Hamzah jagau, Sayyidina Umar wani, sekumpul panakutan. Wani begini aja. Mintua, gimana dulu kan? Ipar. Yo, mana ipar nah? Ipar nang di Intalo, ulang alabi na itu, alabi itu intalonya panjang. Intalo, ipar nang di kandangan, mana kana di mana kaduduk. Ipar nang di karatun, ipar nang di pasayangan. Di mana lagi dekat tapi ingat juga. Min tuha lawan ipar di mana? Keandakannya nih. Lamun nyawa kada umpat pengaji lawan unda sama lawan Abu Lahab kada umpat pengaji lawan Rasulullah. Menang marak-marak lawan aku nih kada umpat pengaji, mauluakan lawan orang halal kada umpat jiwa. Sedang kapadasnya. Amun mintu aku sare tuh anak pian takuni mau kau 4 pian. Sabtu turun aku biniku anak pian mintu aku bawa kemari supaya inya 4 mengaji anak pian mau 4 mengaji bawa turun kemari mencontohkan sudah anak pian 4 turun hari Sabtu mintu bini-bininya di rumah aja. Nah iya tak
baru saya tahu yang sebenarnya mintuha saya adalah makhluk halus. Penyebab krisis segala macam, krisis kepercayaan, rakyat kada percaya lagi lawan pemerintah. Jangan kali percaya. Kumpulakan sekali jakat kumpulakan unjuk lawan ambil. Ujar rakyat jangan diunjuk situ, kalinya ambil bang tu ambil. Sudah krisis kepercayaan macam apa? Pilih unda, cucuk unda waktu pemilu. Jangan ujar rakyat pun menyucuk sidinnya. Kelahiran kita ada takut karena menyampaikan suruhnya Allah. Kita takut lawan nang menyuruh, bukan takut lawan nang sama-sama berhidung ini juga. Komandan batalion dengan staf bawahannya, krisis kepercayaan. Si bawahan ada percaya lawan komandan. Tak kala dikirim ke satu daerah yang ada komplek di sana, maka anak buahnya nang menembak lawan kepala komandannya. Karena ini kada ketujuh. Waktu sama-sama dikirim, kemana misalnya dikirim? Kasasarikan lawan kepala, si anak ini menembak di waktu operasi. Dikira musuh, kalinya anak juga menembak. Nah, itu. Krisis. Menurang kena percaya lagi, kepala partai, apabila orang kena percaya lagi, sikung kena mencucuknya lagi, berataan mencucuk luput kena, lalu suara batal berataan. Nah, orang kada percaya lagi gara-gara pendusta benar. Orang India tak menyakawin non laki-laki, si laki itu dianggapnya nabi, tapi hawas apabila laki berdusta, ya Allah, dengarnya pemamai setengah mati. Dalam kepacu bisa inya memberak kakinya itu apabila ketahuannya Tuhan berdusta. Tuhan berdusta jangan nabi berdusta. Pepantang matinya mendak kawin orang India jangan berdusta. Ke India itulah bakulnya gana-gana apalagi nang mengaran si Salun itu nonya di mabat ya tak gila-gila Salman makan no jangan pondokan nonton itu, guruin menonton itu tapi harap iyo peraduan apa aja tak krisis kepercayaan kurang kapan percaya lagi dengan anak buah. Apabila ada peraduan di TV tinju dan sebagainya kada percaya lagi orang tua orang kanak-kanak. Kenapa? Bisa bataruh di rumah warna sana yuk nyompat mana dompat keson nyopang dompat lues. Nah taruhannya tuh epok kumah epok wadah duit-duitan banyak kalah KO sekalinya TKO nah apa ada duitan kalau berduit lagi
Ada percaya orang tua bila ada macam-macam, ada peraduan-peraduan, anak cucu umpat taruh. Ami, makasih ami. Hari-hari ke kantor bank, nyetor duit di bank amin ini. Maaflah kepada jamaah Arab-Araban, aku ini kan tujuh menyambat ami. Menyambat artinya mau ya anu nyebang aja kata-kata ami. Namun orang Banjar kan biasa paloy lah. Ini ami. Jadi ami menyetor di bank sebenarnya. Ujar kepala bank, apa bisnis ami? Oh, ujar ami bisnis Sunda adalah namanya kan anak dari apa? Bataruh. Kenapa jadi sebenarnya menyimpan di bank? Karena udah ada pernah kalah, menang terus bataruh. Ujar kepala bank, ayo kita bataruh. Mereka dalam undang musuhnya di Arab ini. Iya. Jarame taruhannya 2 juta. Akur aja kepala bank orang kepala bank orang berduit. Masalah 2 juta sedikit aja lalanya. Ngapa taruhannya? Oh jarame hari ini hari apa? Jumat. Nah, hari Senin jam 10 pagi bigi paler nyawa kepala banknya kadada sebigi taruhannya. Apabila hari Senin sampai jam 10 sebigi kadada nyawa bayar udah 2 juta akur aja kepala bank. Lamun ada aja kan sampai pukul 10 hari Senin unda jarami bayar 2 juta akur. Jadi kepala bank ini mulai bisukan rumah mengulai dicorong aja kalau hilang. Hari Jumat seharian malam Sabtu semalaman, hari Sabtu seharian malam Ahad semalaman, hari Ahad seharian. Berapa sudah kan singgulingan mengulai ya. Malam Senayan semalaman, hari Senayan kutuk-kutuk sambil mengulai. Pukul 10 kurang 10 maginnya ucap. Pas pukul 10 ami datang. Assalamualaikum. Silakan masuk ya. Kalinya waalaikumsalam. Orang tahu kisah. Tangan jatuh aja deh. Ami tenang aja. Ami datang berdua kawan. Awalnya orang Cina. Nah ini kan kita tahun baru Cina, Imlek. Nah karena nasibnya Cina apa? Nasib Cina. Kan ini tahun kambing lah. Hanya ngotam yang mana? Di bawahnya Cina oleh Ami Sikong duduk dari kantor bank kita. Kepala putri menjaga pas pukul 10 ada aja keduanya Arab nah ada aja keduanya nyawa kalah bayar 2 kada maunya Arab mintu aja harus unda menyaksikannya. Bujur juga aja kepala bank dikacaknya oleh kepala bank oleh Ami mengacak burung kepala bank kacaknya ada jebungnya biginya bang 2-nya aja ada keduanya lalu si Amin ini memain dari Cina yang dibawanya tadi apa kabar bonggot Cina lalu Ami bocap kalah rendah bayar 2 juta Mbak ada aja, keduanya bikinnya ada ya, kalah ada. Lawan Cina di Kio Ami sini. Yuk, mengeluarkan Cina 4 juta lawan Ami. Bayar 4 juta. Kenapa? Karena pembicaraan malam Senayan ujar si Cina
siapa kawa mencapai burungnya kepala bang, unda bayar 4 juta. Ami kawa mencapai dapatnya 4 juta. Jadi kalah 2 dapat 2, labihannya langsung menabung pulang. Kagak gampangan. Jadi orang Arab menang, orang Cina kalah. Ini ada hubungannya lawan tahun baru Cina. Cina kalah, Arab yang menang. Betalok menang kata paham tak terus ditetawanya tak. Ini di Cina sih menang aneh. Ujar Cina apabila kau mengacak burungnya kepala bang, unda bayar 4 juta. Ambil kau mengacak pada 4 dapatnya. Ada lagi kesah. Ini kesah ini Ami kalah. Nah ini kan menang. Cina juga. Aku kada guring malam tadi sama laman sakit belajar merantan malam tadi merantan si ginjal merantan pas dah semalaman mah juga kada guring mulai biniku kada guring juga inya garing juga ada pembuka mata biniku garing juga anakku garing juga nang sikong batu kaja nang sikong behelaan. Jadi sambil garing-garing berdua laki bini mah ragu anak. Ketawa ya, kayak itu juga iyalah. Laginya bisi bini bisi anak. Ya kalau bisi bini bisi anak kan udah maraguinya. Nah alhamdulillah tahu aja belocok-locok. Baru membaikan itu garingannya musim aja. Ujar dokter di Banjar musim buah aja banyak orang garingan. Ujar dokter kalimat buah. Dasar pintar Arab lah Cina kalah. Nah jadi apabila kita berkumpul, tentu aja Pak, orang Islam itu berkumpul di tempat yang bagus. Kada mau tempat maksiat, kada mau, jelas sudah. Majtama'a ummati ala dhalalah. Pantangan nang menurut unda ujar Nabi, berkumpul lamun di situ sesat. Jadi kita namun cagar sasat kada hendak berkumpul. Apa berkumpul di dalam kesasatan? Hah? Ada kalau kisah orang yang sasat di hutan. Ya Allah, nak menuju rumah kalau awal, bulik melihat kucing. Nah, aku berguru lawan kucing. Sebab kucing ini kan inya penciumannya harap, inya bisa menuju rumah. Jadi baulah buruk, nang diulah buruk itu kucing. Banyak kucingnya meluncat juga, mbak kucing ke kanan juga, mbak ke kiri juga. Akhirnya kucingnya kelaparan. Bepandar kucing, bisa bepandar. Andakah bisi iwak, unda lapar aja kucing. Jadi ujar nang manusia nang kade, anu buruan. Ulun lapar juga, nya gurunya kucing. Kalaparan guru, ulun lapar juga. Kenapa garang nyawa jadi menurut unda bag guru unda? Kalau ulun guru sasat, ujar manusia ini. Kucing dianggapnya guru, jangan menunjukkan jalan sampai ke rumah. Jadi ujar si kucing, mon minto, nyau tahu kan? Unda ni sasat juga. Jadi apabila bisi guru tanang sasat, muridnya sasat juga. Maka ini banyak nang bunyi malajari tauhid sasat, nang malajari tasawuf sasat, nang malajari fikih sasat.
nang malajari ba'amal bawirid sasat, nang malajari badagang sasat, nang malajari batani sasat, nang malajari macam-macam. Disasatakannya muridnya. Mun kepala partai menyasatakan lawan anak buah partainya, pas kayak kucing tadi juga. Jadi kitanya harus pintar-pintar loh ini, jangan mau dibunguli orang. Hawa diikuti itu kurang nang bersifat siddiq, amanah, tabligh, patonah. Kalau ada nang ampat ini kita umpat lawannya. Lamun kada bersifat nang ampat ini, kada usaha kita umpat lawannya. Bungulinya Tuhan misalnya, bapak dah, aku umpat umrah aja. Karena disuruh laki. Tugasku maharagu cucu saiko. Tulah kaya. Sekalinya jangan maharagu cucu, gawinya jua ya, nang iyanya. Lawan laki menyalahi janji. Lawan cucu berdosa, lawan minantu tak salah. Napa lawan pendusta? Mana janji kada bujur, mana berdusta pulang. Baiklah mentulaknya ongkos sendiri. Namun ongkosnya ongkos orang, bungoli pulang mana ongkos itu. Tibit pulang kada percaya lagi. Wailun lil mukadzibin. Satu jurang di neraka jahanam bagi orang yang berdusta. Ala laknatullah alal kadzibin. Kutuk daripada Allah lawan orang yang berdusta. Siapa aja yang berdusta ini? Siapa aja? Orang Istanbul kalau bawahan tak sama aja. Ini berdusta dikutuk Tuhan. Kenapa arti kutuk? Dijauhkan dari kasih sayang. Apa arti jauh dari kasih sayang? Disariki Tuhan. Amerika apabila dikutuk Tuhan, semua negara rakyatnya sendiri mengutuk lawannya. Paham? Tuhan mengutuk. Nah, pesawat pengintai Kolombia meledak pecah di udara, gugur di Amerika, membawa racun yang luar biasa dahsyatnya, gugur di Amerika, camu Amerika, rakyat Amerika camu karena racunnya itu. Maka nang di dalam situ, nang di dalam pesawat ini bertujuh orang nang utak nang harap-harap daripada Amerika dan Israel. Musuh-musuh Islam nang berat di sana ada, pecah, meledak, mati berataan. Nih, ada gampangan guru usuk baca Yasin, kabul, hancurakan yang usuk. Bubuhannya itu, ikan menyusul pulang ke nenek, busnya pulang ke nenek karena penyakit sekelar. Kenapa menang kasihan ya? Kada marah selalu lawan orang Islam. Di Irak itu orang Islam banyak. Kalau ada yang bersuara, muninya menghantam Irak biar kada menghantam Islam. Sebab Irak kadang negara Islam, kita kadang bicarakan itu. Kita pikirkan orang Islam tu ada di situ. Lamun dibomnya kasihan orang Islam di situ. Yang dipikirkan orang Islamnya dan anak. Kalau mikirkan negaranya apa? Nang kaya di kita sini nah 80% nang Islam, ya kan? Lamun inya kada bayar utang, siapa nang sakitnya? Nang 80% nang sakitnya, nang mayoritasnya nang sakitnya. Itu nang dipikirkan. Kada gampang apabila tak utang kada tak bayar, ditawan oleh yang mengutangi. Jadi tawanan orang 80% umat Islam jadi tawanan orang kafir, mau hendak dikamanakan. Nang 80% hendak dikamanakan. Coba pikirkan ke sana. Kita hidup satu umat paling 70 tahun.
hakonlah 70 tahun, akibatnya masuk neraka jahanam. Daripada tersalah bajajak. Makanya aku sudah berucap rancak Rasulullah waktu ada jenazah di Masjid Nabawi, dipadangkan orang ada jenazah, ujar Nabi, takuni dulu ada kata utang kata kayaknya sinang mati nih lah. Mbak ditakuni keluarganya ada, ujar Nabi silahkan yang lain menyembah yang akan undang ada umpat. Luar biasa urusan utang. Sampai Rasulullah kada mau menyembahkan orang mati tak utang. Jadi keluarganya sepakat ulun bayari utangnya dulu, bayari dulu. Mbak sudah tuntung dibayari, utang keluarganya hanyar Nabi menyembah yang akan jenazahnya. Luar biasa. Jadi lamun wahini ada waliullah menyembah yang akan kurang mati surga, sebab doa sidin ada di dalam sembahyang itu ya kada. Tapi lamun sidin kalau umpat menyembah yang akan rugi. Kenapa jadi wali kalau umpat menyembah yang akan mayat si ano? Karena inya tak utang belum dibayari. Oleh sebab itu hindarilah utang. Pertama kalau kita tak utang mati, bini kita kehilangan laki, anak kehilangan abah, dan pulang memikirkan membayar utang. Jadi musibah bini dan anak dua. Pertama kehilangan, yang kedua membayar utang. Sangat kejam seorang abah, sangat kejam seorang laki terhadap bini dan anaknya. Apabila wani berutang kada terbayar sampai ke mati, kasihan bini dan anaknya memikirkan membayar. Inya bisa berutang, anak buah yang membayar, maka marahlah anak buah terhadap itu, diberainya kuburnya. Bisa berutang aja nih yang bayar kada, sarik anak buah jadinya. Maka yang penting kan modal kita anak buah sayang. Namun anak buah sarik kenapa kita kesayangan orang tuh modal. Matinya ada dikasih ya kalau amalan dikasih supaya orang kasih. Modal itu orang kasih. Mun orang kada kasih ngalih ya urusannya. Mintuha kalau menyakasih meminanto ngaran sidin memodali kalau minanto memang sidin kada kasih jangan modali menjamuk kada hakon sidin minanto sampai ke mati minantunya kada nak menjamukin sidin kada kasih minanto mintu jual pun kada kasih lawan mintuha biar sidin beheraan bocor biar jadinya minanto udah lakas mati. Kasih sayang orang itu modal. Nyatakanlah, cakaplah, kasih sayang orang itu modal. Kalau sudah Tuhan kasih sayang lawan kita, luar biasa dari keuntungannya. Sebab modal itu Tuhan yang kasih. Matinya orang wali tak dikasih oleh Allah, modalnya sudah luar biasa. Jadinya kada takut mati, kada takut penjara, kada takut tembak orang, kada takut dikritik. Kembali kepada arti hukum syariat, perintah Allah nang berhubungan dengan pekerjaan orang mukallaf balik berakal. Tetapi bukan hanya Tuhan menyuruh, di samping menyuruh Tuhan menolong. Ya kan? Misalnya ikam disuruh membaca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim sampai waladzallin. Nang menyuruh Tuhan, bukan menyuruh aja, Tuhan tulungi pulang. Nang melajari kita membaca Fatihah siapa? Tuhan. Andamal insan malam ya'lam, dalilnya. Yang menggerakkan muntung ikan membaca Tuhan. Buktinya pacul ilah nikam tak hendak di hadapan suruh membaca kawalah
kadang-kadang itu hendak meyakinakan bahwa memang Tuhan menolong. Lamun seadanya, anggota kita seadanya tanpa tolong Tuhan, kadang-kadang baca. Nah jadi suruhnya serta tolongnya. Nah ikam balain pada min Tuhan. Kalau min Tuhan menyuruh pada raja, ya kan? Haraguakan anak unda, nang bini-bini. Sidin kan memang gak ada raja. Lapas sidin orang kita sudah menyagarin tentang bini kita. Ada jalakinya di situ. Nah, ya kan? Bisi anak kita dari pulang ada aja abahnya. Hanya hakan kan nininya maharagu, ayahnya maharagu, cucu garing hakan. Ada aja abahnya congkong. Nah, pas orang-orang itu min Tuhan. Kalau Tuhan bisa suruh menolongi, jar arwah bapakku tiap-tiap menyuruh orang karena dibalik, nang menyuruh, nang disuruh itu dibalik. Allah Ta'ala gini menyuruh manusia ada pahalanya, ada pahalanya. Jadi arwah bapak itu riwayat sidin, apabila orang daerah ke rumah disurungi banyak. Kalau kada ada nasi banyak, lamun kada ada jua banyak, nasi kada ada, barisin duit buliknya itu. Lamun duit kada ada jua, nang aja sih dia, tungguin rumah. Unda menganjurkan orang ini nah bulik, dianjurkan silin sampai ke rumah orang itu. Jadi silin balas kebaikan orang itu dibalas. Karena takhallaqu bi akhlaqir rahman. Berperangailah sebagaimana Allah. Allah menyuruh membalas, ya kan? Membalas dan mensuruh itu mengupah. Maka itu juga wali-wali Allah. Apabila basuruhan ada tuh balasannya. Misalnya bawakan mek ini ke dalam pagar, silang tukang mek diupah 500.000. Bawakan kamera ini ke dalam pagar, nang mau urus kamera dari 500 juta. Bawakan kakawalan 50 seruan. Nah, duitnya bagi-bagi kawanan. Tiap menyuruh orang ada pahala. Lamun memakai hadis Nabi takhallaqu bi akhlaqir rahman. Lamun menyuruh bana raja, ujar istilah pegawai itu kada ada uang minyaknya. Matinya Bang Rasulullah kada bisi sesuruhan ya kalau adalah Nabi bisi penjaga, kada adalah sesuruhan, kada ada bawah Nabi Muhammad kada bisi bawah. Mun orang-orang nang jahil-jahil tu banyak bisi sesuruhan, nang iniannya aja sesuruhan di rumah hampa. Wayah bini sorong beranak sesuruhan, gantinya barang menyapu-nyapu akan ngapa. Nanti kada bisi sesuruhan, kada bisi. Kalau kena guru Sufyan bisi sesuruhan karena diulahkan di belakang rumah 6 kamar, 3 laki-laki 3 bini-bini. Nah, laki-laki jaga nang berumah, nang bebinian kesel mau urut teruskan. Rasulullah kada bisi bawa nampaikan mun ada tamu sih nang membukai lawang. Berubangnya Bang sidin bukai lawangan ada tamu nang maulah tehnya di dapur sidin, nang menyurungi tamu sidin, nang memutiki cangkirnya sidin, nang membasuh sidin, padahal anak menyerapot. Nah ini nangaran sayyid bujur-bujur lan sayyidul qawm khadimuhum. Nangaran sayyid itu jadi khaddam.
jadi haddam. Itu ngaran sayyid, ujar Nabi sayyidul qaum khatimuhum, jadi haddam. Guru bangga tak jadi haddamnya Sayyid Amin Qutbi, iya nang jadi Bakaramat. Guru Saman jadi haddam Abuya Ali. Awan haddamnya guru Saifullah Turki, iya nang jadi Bakaramat guru Saman. Syekh Isa Yasin dan Isa Padang, jadi khaddamnya Syekh Isa Rawas, guru sidin. Karena menjadi haddam perguruan Bakaramat Syekh Yasin. Jadi bukan andaknya itu di ilmu, bukan andaknya di wirid, andaknya karamat itu mau jadi khaddam, jadi sasuruhan. Jadi napa kan bahasa nang kasarnya kadang sesuruhan ka. Jongos jadi jongos. Asal ikhlas jadi jongos. Ikhlasnya ini nang alih benar. Ikhlas jadi jongos tuh ikhlas. Mbah itu pengjar jadi sesuruhan guru semen lawas benar kada ada berapa amun kada ikhlas jua nang dihadangnya itu waktu guru semen berjalan gugur 100.000 nang dihadangnya 0 itu nang dihadang kada ikhlas ya nang jadi tak pulas-pulas alim kada sugih kada apa mun kada ikhlas jadi hadam kada ikhlas. Amunnya ikhlas jadi haddam. Orang berjual emas aja Bakaramat matinya. Apa? Tukang kumpulakan tasbih namanya di rumah. Waktu siang memberi ijazah siang. Ada tasbih orang nang bubur-bubur inya nang ngumpulakan itu. Orangnya nih pareman. Tahu kalau pareman? Nakal. Tapi mengambil ijazah umpah, lalu ada tasbih orang gugur dikumpulkannya diunjuknya lalu ampunnya itu aja tugasnya sambil mendariakan itu ikhlasnya karena penyakit stroke kada kawa bapander lalu anu nih sekalor kah kalau kamu pandai sekalinya bapander asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah mati. Haji Bakri Gambut nang menghadiri matinya wafatnya inya nang pakai salat aku Bakrinya ada nang datang bawa kitab tonton boleh di mana pintangan jadi haddamnya tuh di mana. Ujar guru Saman datang duduk tontong bulik restreknya kada umpat nukarakan tikarnya kada nukarakan maurai kada umpat manggulung kada umpat jasidir guru Saman nangaran sayyid itu orang nang jadi jongos sayyidul qaum khadimuhum. Matinya ada pelajar khadimul ilmi syarif, orang yang jadi haddam ilmu. Kan guru-guru itu kan khaddam si ilmu, ujar ilmu sampaikan unda ke orang lain. Ujar si ilmu hapan si ilmu ajarkan ke lain, jadi ngarannya khaddam bagi si ilmu. Qala khadimul ilmi syarif, jadi khaddamnya ilmu. Babinian di rumah kalau mendasar pengoler kan kerja tapi ada dapat berkat kang ujar bahasa Cina kada bagus hokinya itu bahasa Cina hoki itu kalau bahasa kita penghidupan orang yang bagus hokinya
bagus penghidupan rezekinya, orang nang rajin di rumah menolongi. Jadi rumah tuh ada nang rajin nulungi, ada nang macam-macam kali, macam-macam. Terserah didikan umah bapaknya, umah bapaknya mendidik rajin, anaknya itu rajin. Namun umah bapaknya mendidik kada rajin, sampai kabar anak dua tak sudah, ya tenang memasakkan itu, lawan mengisi nasi dan macam-macam, bawa basuh masih mintuhan. Padahal beranak dua sudah si bini-bini ini kadal umahnya mendidik pengolah, lalu sampai beranak dua mintuhan yang dilupakannya. Kada bisa memasak, kada bisa mengaut nasi, kada bisa bawa basuh macam-macam itu. Sampai anak pulang nang maharagu mintuha jua pulang. Daripada pengolernya mendidikannya pengoler juga, makanan ini rajin kada awit rajin. Bahasa sabar-sabarnya haji sabar bisa juga bagaimana ya kada pengoler benar, bahasa sapu di rumah kada bisa, membuka jendela menutup jendela kada bisa, baba basuh nang bakas sorong makan kada bisa, bagaimana ngisi lantai kada bisa. Kalau buat makan makan 3 bungkus nasi kuning habis disikatnya. Ikannya pengoler macam apa? Ada orang didikan rajin, kaya nang semalam ada kala, nang disuruh nang bininya tak nyawa. Ada lah, ulang rajin pintar, ulang ditariknya, bikinnya lon burung itu ke belakang, dipasangnya pada setir. Jadi kan dia lagi kelihatan tak ke belakang sini, kadang lagi dia pada setir di belakang sini. Ini cukup aja bang panjangnya ukuran kan. Jadi nang di sebelah ini kan dianggap ya nampak kapas, lawan apa tuh setruk nang habang ya bala darah tapalakan di sini pada sekarang nang kaya nang bakas ditatak dua sampai akan elon bini. Nah bujur sudah di mana buang di laut ya jangan parak jangan disambung pulang sudah rana yang nyaka sesarikan nang bini ini gara-gara nyawanya jadi undang mahajan sakit beranak nyawa nyaman belajar sudah banyak 40 hari Pais Nisa sudah beranaknya 40 hari balalu memanggiri lawan abahnya aja adab ajar punggurnya mencari punggurnya mbak orangnya kan ditatak kalau sudah seorang nyuruh tatak punggurnya mencari nang lakinya kan wani berdusta berdiam aja kada main dari apa-apa daripada berdusta ya kalau berdiam apa hari hujan tengah malam pukul 2 itu miris atap hujan nang bini coba pangikam tuh nah atap nang miris itu diurus ngaran orang rajinan bisa benar naik menurutnya kada bisa naik ini ngali ya kalau bisa naik kali menaiki bisa naik ke atas basalawar kada betapi aja bah naik di atas menunjukkan atap nang bini di bawah melihat kalau antoy jadi jar bini pukul 2 malam tumbuh pulang keimungan malam tumbuh pulang ya hanya tumbuh hati pacul sih di palasternya itu judul kisah itu setiap orang penyarikan pasti penyesalan
kisahnya ya nih gara-gara sare laki menyesta mencari punggurnya, untung si laki dari jadi hadam, iya kah orang jadi hadam pintar dapatnya makalannya pada secara benar aja alatnya tarik ke sebelah sini ke belakang lon bigi-biginya akan kalau saja sementara aja kada kawal jangan patah pagat itu ingganan bekoreng sedikit ini kada hapun senjata nu'lir gampangnya nu'lir binatawadu padahal sasak langgar nila gawiannya aja bakasnya binatawadu benar kok kalau dia tundung itu wali gandal dah soalnya sasak dunia gara-gara ini aja bakasnya wa min samaratid zakar jadi kita nih pulau baca kitab peperangan agama nih melaksanakan suruh tapi Tuhan juga yang menolongnya aman Tuhan kalau menolong mentungku kalau bandar sebiru jadi sambil bacaan sambil merasakan pertolongan Allah di sana terdapat surga di dalam hati kita namun tidak baca kitab itu apalagi awak mengkasih gulingan ini sakit pinggang nana ada kisah atau bang bilang tambah balik aja mata lo murid montong bombai ya kan tapi orang lain mengatakan tolongan Tuhan ini sakit garing kadang guling ya tak kawa aja bolocok-locok pakai sahami dan sebagainya kalau Tuhan menolong ni Allah ya kanang menolong misalnya ada bedok kada seberapa jin ni Allah na menolong Allah illa billah la haula wala quwata illa billah kada gampangan al-'aliyyil 'azim ulang maka di kata ini kitab taklif artinya suruhan Tuhan nang wajib digawe kedua menentukan sabab atau syarat atau maneh ini bahasa orang usul fikih maka itu dikata khitabul wad'i yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala kan hukum itu Tuhan nang menaruh hukum itu ya kan ini halal ini haram ini sah ini batal Tuhan nang menaruhnya itu maka terbahagi hukum syara dengan dua makna di atas ini tadi atas 7 bahagian yang tersebut di bawah ini. Nang 7 ini hukum syariat nang ma'andapnya Allah. Napa? Pertama wajib pada syariat bukan wajib pada akal. Wajib pada syariat artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalkannya adanya. Contoh, duduk di majelis ilmu agama hukumnya wajib pada syariat. Berpahala nang duduk di sana, berdosa nang kada umpat datang. Jadi lamun ikam datang hari ini ikam berpahala. Anak ikam lawan minantu ikam lawan ipar marwai ikam kada hadir inya berdosa. Gurunya hadir bapahala mintu hasidin lawan ipar kada umpat datang berdosa. Itu nang parak-parak aja misalnya contohnya jadi nyaman tahu siapa nang bapahala siapa nang berdosa di rumah tangga. Nang kedua hukum syariat diberi nama sunnah artinya barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan tiada dapat dosa jika ditinggalkannya seperti bersedekah nang sunnah ya kan apabila kita bersedekah nang sunnah maka kita dapat pahala
Apabila kita kada bersedekah nang sunat, kada dapat dosa juga. Paham kan? Nah itu. Nang ketiga haram, artinya barang yang dapat dosa jika dikerjakannya, seperti riba tadi, renta, bunga, berdusta tadi, nyalahi janji tadi. Dan dapat pahala jika ditinggalkannya. Lamun kurangnya kada wani berdusta, kada wani menyalahi janji, kada wani mengerjakan rentan dan bunga, semata-mata karena takutan lawan Allah Ta'ala, maka nang meninggalkan nang haram karena Allah itu dapat pahala. Tapi nang banyak dere kurang meninggalkan nang haram bukan karena Allah. Kenapa nyawa ada umpat pagi jam badadu. Nah, pamintu honda sarik benar. Jadi ngarannya meninggalkan badadu takutan lawan mintuha. Iya nang ujar si kamar nang palawak itu kamar nang tukang lawak. Takwa mengerja perintah Allah dan menjauhi suruhan, mengerja suruhnya dan menjauhi larangannya. Jangan seperti orang sekarang janya takwa takut sama mertua. Wah ini orang-orang penceramah itu bisa berataan palawak jadi penceramah. Wah ini kada gampangan. Dakwah di dalam joget. Kalau sudah berdakwah sambil berjoget, itu ngarannya ulama dajjal. Mbah inya berdakwah sambil nang mendengarkannya nah itu dajjal baikong bujur-bujur menurang katuju lawan dajjal bubuhan dajjal itu penyebab segala macam nangnya tanah longsor, tanah longor, tanah macam-macam. Samunyaan maksiat dan dosa adalah penyebabnya. Dengar juga bertahan, maksiat dan dosa penyebab dari segala bala musibah. Siapa yang mengerjakan dosa, dia penyebab musibah turun di negara sini. Napa aja yang mengerjakan dosanya dikerjanya, tambah banyak yang mengerjakan maksiat, tambah banyak musibah. Kegampangan. Menurut kabar jamaah tadi ada telepon ada dari Jakarta, berapa ribu aja jamaah kita nang talantar di lapangan Saudi. Kada kau masuk ke Madinah, lurung darat kada kawa, lurung atas kada kawa. Tadi ada telepon dari rumah tangga Wapres yang menelpon. Wapres akan pulang hari Arba. Sakula wargaan, bini, anak, cucu, umat tulak pada gampang labis 100 dan sidin tulaknya itu jadi tamu Allah, kada hendak jadi tamu negara. Sampai Presiden Makkah menyiapkan kesan hamjahas segala macam yang diperlukan mengarahkan wakil presiden. Kada pun aku lebih memilih jadi tamu Allah daripada jadi tamu negara biasa. Hari Arba tulak sana pas musim dingin lah, musim dingin banyak yang keluar darah di hidung, banyak yang keluar darah di pore-pore, artinya luang-luang bulu nih, banyak yang sasak bahina, banyak yang pulang darah baku, kedinginan darah baku. Jadi di Madinah sekian yang mati, di Makkah sekian yang kada hidup, sama aja kan. Tahun ini Sanayan. Nah, kalau Senayan tahun ini okop
menurut hitungan arwah Datu Haji Abdurrahman Tunggulilang, hitung 5 mulai Senayan, hitung 5 itu tahun yang akan datang ukupnya itu. Coba deh Senayan Selasa, Arba, Kamis, Jumat. Jadi tahun 2004 Jumat ukuk. Begitu bulan akan datang 2005 Sabtu, Ahad, Senin, Selasa. Selasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Arba, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Arba, Kamis, Jumat pula. Hitungan orang bahari. Orang bahari dihitung sikat-sikat. Arba Kamis sebulan aja. Arba Kamis sebulan. Ayo 3 Arba berapa? 15. 3 Kamis 15. Berapa jadinya? Ya sebulan. Arba Kamis sebulan. Macam apa itu? Arba Kamis Jumat tanggal 1 aja. Jumat, Sabtu, Ahad tanggal 1. Urang bahari sikap benar mahisap urang bahari. Ingatakan lah ikang, jangan lupa lah ahli hisap sama nama ingat kisah ahli hisap. Pak Ismis belum mendengarnya. Ini kita jagarnya hari raya nengnya berdaur pulang neng. Ada neng hari raya Selasa. Menteri Agama nangaran negara ampunnya, Menteri Agama ini kan negara kada maunya sembarangan bepanda kumpulakan nang ahli-ahli musyawarah mengenai masalah isbat tanggal 1 Dzulhijjah hari apa juga dikumpulakan ini nang ahli-ahli falakiyah ya hanya karena diumumkannya bahwasanya hari raya jatuh pada hari anu menurut putusan daripada ulama Islam dan ahli bidang situ, bukannya bungulan Menteri Agama. Jadi ujar prosedur apabila hari raya Kamis imamnya imam anu, apabila Jumat imamnya Syafi'i. Nambah raya kan ya, apabila hari Sabtu imamnya Samudra. Ujar Gus Dur loco banget Gus Dur. Jadi ini nang apabila hari raya hari Senayan imamnya siapa kada tahu, apabila Selasa imamnya siapa kada tahu. Kita jangan ragu-ragu, putusan daripada ulama se-Indonesia 4 kali berturut-turut bahwa kita menurut apa yang diumumkan Menteri Agama, menghormat Menteri Agama. Ujarnya Menteri Agama hari anu kita umpat pada cara lamunnya salah Menteri Agama menanggung dosanya. Kenyaman minta daripada nang menghitung-hitung seorang ada orang nang ahli hitung umur 80 ahli hisab tapi menyanyarik gawian lawan bini sehari lawan anak sehari umur 80 sudah. Jadi jangan anak daripada kita disarik isin jangan cucu inggih bek kawin akan ini sudah abahnya jadi mesti disarik bini sini jadi sarik kita lepas bujur juga lah. Ya Allah, mereka kawinakan ya, tapi dipandai lo bah kai, nah pian dak ulun kawinakan hanya raja pahamnya mas, undangan jadi pina bermamai-mamai ini kalau nih, tuh ianya, kada ada kawal hidup, ada kawal di waktu hidup. Tapi bahaya, tapi kaya mencariakan nang cocok lempian juga umur 80 juga mesti aja namun nang begigi kena ngalih urusannya.
Sekali saja kartaan Pak Ismi saya mencarikan nang umur 80 kada dapat mati berataan pada lapor anu bae anu kaya kadadak nang umur 80 mati berataan macam apa pian undan kan ahli hisab cariakan nang umur 20 ampat ikong 20 kali angkat berapa? Nah 80 nah itu jadi orang ahli hisab kaitannya bisa berpintar-pintar kayak gitu Pak. Kalau Nabi lain fa in gumma alaikum fa akmilu apa idat Sya'ban talatin apabila bulan timbul tapi kada kawan dilihat oleh mata telanjang wajib 30 Sya'ban sempurnakan. Kadang minta tak bila timbul bulan biar kada dilihat asik kada mau. Model tadi juga kepada ada aja kada asik jami anak mengacak dulu. Kan namun ragu-ragu kalau sekira yakin nang sebutingnya ada kalau kisah supaya yakin semalam orang berjalan malam kayak saya malamnya sit salau malam salau jadi kalau tapi tarang bulan berjalan kalau di hadapan ada satu yok ragu-ragu di hati nah apa ini tahika adakah supaya jangan ragu-ragu diculik kontangan baculik kontangan dianggap kailah yakin tak dijual sekali nggak ketahuan orang banyak menculik tahi maka lo mau ucapain dah sopan untung kan kejadian untung kan kejadian kita makan coba pikir-pikir kalau menyangka jajakan di basuh wajar namun makan di mata lagi untung ya udah harapan untung kemakan nah jadi dasarnya meninggalkan yang haram karena takutan lawan Tuhan bukan apa-apa katakan anaknya wajah jadi ampih sudah ke berapa 18 kan itu pembatuan kan kenapa jadi ampih unda sudah Tuhan kan karena Tuhan ada di sini ada karena takut pada Allah nang dapat pahala meninggalkan dosa semata-mata dorongan takutan lawan Allah di mana hendak takutan lawan Allah namun kita kada tahu di Allah kada mengaji ma'rifat macam apa hendak takut makruh ini yang keempat barang yang tiada dapat dosa jika dikerjakannya tapi dibenci oleh Allah dan dapat pahala jika ditinggalkannya tapi dengan karena Allah Ta'ala ya kan jadi wa fa'ilul makruhi la yu'adzabu orang nama ngajana makruh kada disiksa jadi jangan membicarakan ada orang misalnya makan acan jangan dibicarakan betul makruh ya makruh ya ada ustaznya kada disiksa Tuhan juga orang nama harga makruh kada disiksa Tuhan pahamlah acan tahu acan bau begini yang ada di higa sini nang membanam nang dilanggar sini salismaan berapa mubah artinya harus maka syarat pada syarat yaitu barang yang tiada dapat pahala jika dikerjakannya atau ditinggalkannya dan tiada dosa jika dikerjakannya atau ditinggalkannya adanya di setiap barang yang hukumnya harus mengerja dan meninggalkan kadada rugi kadada untungnya sama aja ya sama aja dan harus saja harus nang bahasa
kita lah, namun harus bahasa pemerintah wajib dah, harus ya, artinya mesti digapai. Sahih artinya barang yang ada lengkap padanya segala syaratnya dan segala rukunnya adanya. Nah, seperti orang adalah mengaji lawan guru, ini masalah agama. Nah, itu syaratnya dan rukunnya mengaji itu yaitu ba'adab lawan perguruan. Itu aja sudah nangkaringkasannya ba'adab lawan perguruan itu ba'adab lawan perguruan itu ba'adab. Nang kebanyakannya orang kada alim karena syaratnya, rukunnya atau adabnya ketinggalan adab. Ya kan anak belayar bapadah dulu, asal bapadah minta izin dulu, hendak belayar atau minta izin dulu. Itu adabnya. Ini sampai perguruan mencari mana si anu aja sebulan sudah kada melihat. Yang kada tahu aja. Iya jadi betapa. Nah pelarang banyak kawin pulang itu kok banyak jauh gini lang ada nih daun kemana bukanya kayak guru. Jadi jar guru nyawan ini menambah repot unda batakan danang nyamannya utuh longan nyawa serongonan. Nah itu nang jadi kada alim dan lain-lain ya kan tidak kan belajar ini sama berimbe berataan jamnya sama loconya sama. Kenapa jadi nang alimnya bepali? Karena adab kada dilaksanakan. Batil artinya barang yang kurang syaratnya atau kurang rukunnya, seperti sembahyang kada batumaknina atau seperti membaca Fatihah tapi kahadabat tajwid. Nah ini kurang syarat atau kurang rukun lah jadinya kada sah. Labihan kada sah juga. Ini kan masalahnya kurang labihan sama ya. Ada perlunya kisah sarawin kematian mintuha suruh orang inyak membayangkan mintuha kalau tak bandang lain aja ya suruh repot hujan yang lain aku kada ikam nang afdol sebab parah minantu sidin ayo maju ya yang lain ini sudah meratakan saf berataan halas yang lain halnya tuntung kerasa apa ada serawin mulai ya Allahu Akbar baca Fatihah baca ayat maksudnya baca ayat ruku daur makmum berataan kenapa bahaya kenapa ruku iktidal sujud dua rakaatnya bertahiyat ujian yang lain karena penyawa rawel. Jadi kayak ini orang membayangkan orang mati kan dengan kayak itu angkat takbir jam 4 kali doa Fatihah salawat doa 2 kali ya kalau angkat 3 sampai 4 ini kenapa jadi bahaya ya. Nah, ini kan istimewa ini mintua udah labihan ngarannya. Kalau ya batalkan kan aja di sini kan bacaannya kurang syarat kurang rukun labihan pak batal juga. Apa misalnya ya masalah ini labihan ngarannya bahaya beruku beriktidal nyembayangkan itu mati artinya apa rugi bisi minanto nang bungul seorang mintu mati minanto kadang nyembayangkan maka kan menyesal kurang memilih minanto nang sanggup memandii mengapan menyembahyangkan menalakinakan mentahlilakan lawan minat Tuhan itu nang dipilih kayak guru sok
muntakan nasujih benar aja sekali disuruh membayangkan min Tuhan ayat merukumai kita sakit pada kaya. Banyaknya pondokan alim-alim. Nah, ini payu pondokan keren. Bisa batu aja gitu. Ai Bandung. Sian aja pondokan naikkan sabar-sabar aja. Paling tahun ini kan tahun buruk, tahun dulu hancur lah. Hendak tahu ini bukan kita penjagaan hutang. Sian pondokan hukum adat. Nah, artinya hukum adat yaitu menetapkan sesuatu barang bagi suatu barang atau menafikan sesuatu barang pada suatu barang dengan lantaran berulang-ulang serta soh bersalahan dan juga dengan tiada memberi bekas salah satu itu pada yang lain. Jadi dengan hukum adat menetapkan sesuatu kepada sesuatu yang lain. Kalau menafikan sesuatu kepada sesuatu yang lain, sebabnya bisa diulang-ulang, bisa dicoba 2 kali, tapi bisa kesalahan dan andai kata ada kesalahan itu bukan sesuatu itu yang memberi bekas. Kita ambil contoh sebutin lapar lalu dibawa makan hilang si lapar sekali sudah lapar pulang bawa makan hilang pulang. Nah, menurut hukum adat setiap orang lapar dibawa makan hilang laparnya menurut adat, tapi bukan si nasi yang menghilangkan lapar. Ya kata beri bekas juga nasi kita. Tahu kata? Nang dijaga nih dinyana. Nang dijaga. Mungkin panjang kalau gajah 2 piring pang. Dapat sepiring aja untuk panjang. Kalau nasi nang 2 piring itu nang merusak kita. Nang jadi rusak itikat kalau sepiring nasi itu nang manganya nih padahal inya kadang beri bekas dan bisa aja kesalahan orang karena makan kada lapar nang makan kasih kanyangan ada juga bersahabat kenapa naga wallah subhanahu wa ta'ala alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa 'amalan shalihan maqbulan wa qalban khashi'an mutawadhi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa shifaa'an min kulli maradin wa da'. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi subhanallahi wa bihamdihi.